mempersiapkan diri masuk di dalam pelataran duka. Rombonganna Nyonya Erni Bayu Aji Widodo, Ibu dan Pangdam, dan Nyonya Dian David Medion, Ibu Wadan Tondam 14 Hasanuddin beserta dengan rombongan dari Ujung Pandang dan rombongan Kementerian Agama dari Jakarta. Nah, itulah rombongan yang akan masuk di pelataran. Iya, siap, siap. Nah, aku pertama, nah, iya, Pak, kamu lah, mereka tuh, nah, tas sudah, kau namanya saya tuh malu. Ina maseda, ubaba, dikasih datu. Ina laen daenan dikatumpak ampu lembang. Ina senga' to dianna bara' lan tangngana tondok. Ina laen to barana' paonganan lan ma'lipu ditari. Irundukan salu bating untete kalo' lalan namario. Tiranda lelena lako ba'bana lembang, koe gumaluntu karebanna lako pelle Puang tutu. Napelele to mambela, naissan to toya to tondok. Koe angga to diporinding baraninna lelena Nusantara. Angga to sitaki mattan buku, to siselle pangngulu makati, koe to umpetayanni babanganna Nusantara, to ungkampai inde lili'na Indonesia. Rampo tongkon tama te lu ba'ba dipasitinti rante kalua', dipasitinaya tandung sea-sea. Bali datunna, rara' sangkalamma'na, to langngan ungkampai tiampallenna lili'na Sulawesi Selatan. To dao umpetayanni babanganna inde Nusantara. Rampo tongkon tama te lu ba'ba ditande ada'. Tiumba padang di Mangkasa, dolo lopi bulan, dio mai padang di Ujung Pandang. To dio tondok dipamaririnna tallo' lan lili'na Sulawesi Selatan. Koe to dio daenan dipatummuku-muku lan lili'na te padang dipatuo balo. To dio tondok malu te digalla' tellu baccoe sendi cappa' galla' appa' pada-pada. Matasak ri Toraya, payung ri Luwu'. To dio daenanna nene' manganna sangka'. To dio tondokna to dipodatu muane. Tondokna ta Salli Doke Sultan Hasanuddin. Diumba padang di Jakarta. Rampo tongkonni allo datunna kulla' makaraengna. Inde dao rara' diporara', bulan dipobulan. Belanna dirundunan bulo patira sangka'na. Belanna ada' ri taditandai. Belanna sangka' ri tadipelele. Karena adat kita dikenal, karena budaya kita disegani. Bannang sierananna anna rampo tama te lili'na kamaradinan, untongkunni kulla' sumulena inde dao nene' diponene'. Tibungka' sarua rindi tikillang sangkanna manangnga banua garuga ampu lembang. La milendu' nalayo sattu-sattu sitiro lindo to ma'rapu tallang. Simanta perupa angga to mempunan nao'. Belanna susimo sangka' lan lili'na Lepongan Bulan, nenne' disiosso' iradan di situran-turananni dua. Ke bendanni tondon mario, ke tuladanni sarita puayo, ke dirundungan mule ada'na kabotoan kulla', sorongan sepu ada'na lembang, karuan sepu basse todolo. Tentang dipamatua induk, dipabanu karurungan, ke denni salindo.